Gitzrek an Zeit vun der Festung entdeckt Kaseren, déi de Vauban zanter dem 17. Jahrhundert baue gelos huet. 1994 gouf d'Alstadt zum Weltierwe vun der UNESCO ernannt, se werden ihrch garantéiert beandrucken. Vun de Maure vum Rumplateau aus könnt ihr de Panorama op de Bockfields geneessen. Grad wéi déi wonnerscheen Aussicht op de Quartier Grond, déi vun der Ulzech durchzuget. Gitzrek op den hellecht Geestplateau zu Fos oder mam Lift am Grund. Wos Dir, dats op dëser grosser Platz, wo sech haut Cité Judiciaire befënnt, 1234 e Kloster stong. Et ass och Geneto, wo fréier e grosse Mat ofgehale gouf, den de Jean de Blannen an d'Liewe grof huet. De Viergänger vun der heitecher Schwëberfauer, déi all Joer Glaci organiséiert gëtt. Et ass déi eelste Kirmes vun Europa. D'Alstadt mam Großherzogliche Palais am spanisch-maurische Stil, Kathedral Notre-Dame mat ihrer Jungfrau Maria oder auch de Cercle Cité, den am Ginners vu Fassaden a ganz ënnerschiedliche Stiler, werden ihr Stück Kap verdrehen. A schlussendlich entfeiere ma ihr speit Gölle Fra, e Monument, dat zum Gedenken und Lützebauer Soldaten aus dem Ersten Weltkrieg opgericht gouf an zum Symbol fir d'Freiheit an d'Resistenz vum Lützebauer Volk gouf. Dunner gider iwwer de Pont-Adolphe, déi wéi gebaut gouf, déi gréste Brick mat Steebei war, déi bis dohinner je gesinn hat. Profitéiert vun der Passerelle, déi de Wëllersfuer a Fosgänger firbehalen ass, fir d'Architektur vun dësem impressionante Bauwerk ze bewonneren, a kom de so an déi scheinsten Avenue vun der Stadt, d'Avenue de la Liberté, mat prestigéise Gebäier aus dem 20. Jahrhundert. Dauert an de Patrimoine vu Lützeburg an entdeckt Geheimnisse vun der Stadt op ege Fauscht oder bei enger Visit Gidée. Méi Infoen op luxemburg-city.com